Serpil. Geldik mi Kemal'im? He geldik. Akışına bıraktık ya, aka Mısır sahillerine kadar geldik. Ay ne diyordun Kemal'im, ne diyordun gece vakti? Ya duymay mısın salondan şimendifer geçi? Cimendifer mi? Ay bu ses nedir Kemal'im? Misafir odasında marangoz çalışıyor. Marangoz mu? Bu saatte marangoz mu çalışıyor? Ya deli etme adamı Serpil, ne marangozu? Duymay mısın? Mahmut Bey horlayda. Aa, ay ben de sersem. Uyku sersemi beni konuşturuyorsun. Allah Allah. Ya Serpil, ayak yoluna gittim. Geri geldim uyumak için. Herifin horultusundan uyuyamadım ya. Bu nasıl sestir ya? Ay, peki iki kat aşağıdan nasıl geliyor bu ses böyle? Hay ben Badire Hanım'a acıyorum. Her gece bu çekilir mi canım? Nedir bu ya? Ay kusura bakma Biricik ama Nurhan'ın ailesini buraya sen çağırdın. Çözümünü de sen bulacaksın. Ne yapmam gerekiyor? Ha gideyim adama geniz eti ameliyatı mı yapayım? Ay gerekiyorsa yap. Yani bu horlama sesinde uyumak imkansız. Ay Rüyam delirdim ya, ne yapabilirim? Keşke Sarpişkon burada olsaydı. O kesin bir çözüm bulurdu. Ya bak ne güzel işte, herkes uyuyor. Hadi git sen de uyu. Ya işte ben de ona inanamıyorum ya. Bu gürültüde nasıl uyuyabiliyorlar? Koyun say canım, bir şeyler yap işte. Ya Biricik denemedim mi zannediyorsun? Böyle 1 koyun, 2 koyun, 3 koyun hop. Bütün koyunlar buldozer kullanmaya başlıyorlar sonra. Anladım. Git o zaman müştemilata Meryem ablalarla beraber yat. Ay hiç fena fikir değil. Belki bu ses oraya kadar gitmiyordur. Şükrü. Ne oldu sen bu saatte niye uyandın? Hidrofor çalışıyor Meryem. Bu saatte niye çalışıyor ki? Onun sesine uyandım. Allah Allah. Ya ne hidroforu Şükrü? Bir dakika bu ses sanki pancar motoru sesi gibi geliyor. Ya pancar motorun villada ne işi var Meryem, gözünü seveyim ya. Hidrofor çalışıyor işte. Nurhan açık bıraktı. Nurhan elledi kesin. Ya sanki insan horlamasına benziyor Şükrü. Daha neler? Hangi insan evladı böyle horlar Meryem ya? Bu ancak jungle'da domdom kurşuyla vurulmuş bir filin iniltisi. Tam ölmemiş, ölmek üzere debeleniyor. Yok. Şükrü vallahi bu insan horultusu sesi ha. Bak dinle. Ya Serpil, adam o kadar gıcık ki uykusunda bile beni sinir ediyor ya. Saçmalama ne aşağı ineceksin ne yapacaksın? Gürültü yapıp uyandıracağım onu. En azından o tekrar uykuya dalana kadar biz de dalarız belki. Ne gürültüsü yapacaksın? Gerekirse davulcuna çalacağım. Yeter da ya. Baba. Anişko. Sakın Biricik'in rencide edecek bir şey söyleme. Siz neden ayaktasınız? Siz de bu horlama sesinden uyuyamadınız değil mi? Yok hayatım biz bir bardak su alacaktık onun için kalktık. He, ben de aşağıda kulaklarımı kestirtecektim. Allah Allah. Ya inanmıyorum ya. Bu horlama sesini duymamak için sağır olmak lazım. Abartma Rüyam. Ulan. Sus de. Yoksa boğuldu mu? Ya Biricik, ya Nurhan'a söylesen de gidip babasını dürtse, o tekrar uyuyana kadar hiç olmazsa abla rahat rahat uyur. He? Ya kendim için istemeyelim, ablası için isterim işte. Ya babişkocuğum, keşke Sarpişkom'un babası burada kalsaydı. Ay, Annişkocuğum, o hayatta horlamaz. İyi. Neyse o zaman ben gidip Nurhan'la konuşayım da bari uyandırıp söylesin artık. Ha, İyi, koş. hadi git sen söyle. Biricik, ne işin var senin Nurhan'ın odasında? Gel sen, ben giderim. Geç odana. Meryem, kesin villaya yabani bir hayvan gitti. Bu normal bir ses değil. Bu civarda su aygırı yaşıyor mu Meryem? Ya saçmalama Şükrü ne su aygırı bırak şu tüfeği. O zaman kesin gergedan. Tam gergedan mevsimi zaten. Şükrü saçma sapan konuşma da bırak şu tüfeği. Bu resmen bir insan horultusu bak. Bak be. Ana
Bey horlama sesi olmasın sakın. Yok canım, Mahmut Bey karpuz kamyonun megafonunu alıp yatak odasından mı tutuyor? Bu ne sesi ya? Tövbe tövbe. Rüya mı bu? Ya çok affedersiniz efendim ya kulaklarımdakileri bir an unutmuşum ya. Ben de niye sesiniz çıkmıyor diyorum. Ulan sen kulağında tıpayla mı yataysın? Sormayın efendim evet ya. Yani laf aramızda babam biraz horlar da. Biraz mı? Ulan sen buna biraz mı diyorsun? Sormayın efendim annem neler yapmadı bu horlamayı önlemek için ama nafile. Ne yapacak? Hapucuk. Ben şimdi çözeceğim efendim. Bir saniye beni bekleyin. Efendim, horlamaya kesin çözüm efendim. Sanayi tipi kulak tıkaçları. Hilt operatörü bir arkadaşım vardı efendim. O vermişti. Bunları takın kulağınıza, mışıl mışıl uyursunuz. Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi.